Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wassabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran katsira adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberi kita kesempatan untuk melanjutkan pertemuan harian bersama Tafsir Al-Munir karya Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Kita masih bersama surah Al-A'la, tafsir dan ulasan bagian terakhir sebelum kita masuk ke bagian pedoman hidup. Alhamdulillah, dalam mengakhiri tafsir dan ulasan, Prof. Wahbah Zuhaili mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Setelah penjelasan terdahulu dari ayat 14 ya, Allah SWT menerangkan kesatuan agama samawi dalam asas keyakinan dan etika umum. Allah menjelaskan inna hadza lafi suhufil ula. Permasalahan asas yang disorot dalam surat Al-A'la ini terdapat juga dalam suhuf-suhuf terdahulu. Maksudnya permasalahan berkenaan dengan sorotan ayat 14 hingga 17, termasuk mengenai keyakinan yang hakiki bagi insan yang bertazkiyah. Kejayaan yang hakiki bagi insan yang bertazkiyah. Qad aflaha man tazakka. Itu dibuat penekanan dalam surah Al-A'la, terdapat juga dalam suhuf terdahulu. Kemudian keutamaan sunnah berzikrullah, pentingnya zikir. Sungguh banyak ya, ratusan ayat dalam Quran menyeru tentang zikir dan fadilat zikir. Demikian juga kebiasaan jelek manusia yang mengutamakan keduniaan yang mengakibatkan akhiratnya tergadai. Itu juga dicela di sini, dicela juga dalam suhuf terdahulu. Ini semua adalah terdapat dalam suhuf Nabi Ibrahim alaihissalam yang 10 dan juga suhuf Nabi Musa yang 10. Ibrahim wa Musa alaihissalam. Ini belum termasuk kitab Taurat, belum termasuk isi kitab Taurat. Demikianlah ditegaskan dalam berbagai kitabullah dulu dan sekarang bahwa akhirat jauh lebih baik dan lebih kekal. Justru dunia ini bersifat fana dan sementara. Diingatkan ya dalam surah lain juga, dalam Quran juga banyak diingatkan tentang rendahnya nilai dunia ini. Maksud yang demikian ini memang tersebut dalam segenap suhuf para anbiya dalam segi makna, bukan lafaz atau redaksinya. Yang terdapat dalam suhuf terdahulu itu maknanya, kesamaan makna, redaksinya mungkin berlainan, dia punya teksnya berlainan. Termasuk suhuf Nabi Ibrahim dan Nabi Musa alaihissalam. Pengertian pengajaran ini terdapat dalam suhuf tersebut, terdapat dalam suhuf umat terawal dan dalam agama terakhir, yaitu agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang maka dikatakan kesatuan agama samawi. Seakan-akan ayat ini menegaskan pengajaran yang termaktub di sini juga ada dalam suhuf terdahulu tersebut, termasuk suhuf Nabi Ibrahim dan suhuf Nabi Musa alaihissalam. Apa perlunya disebut Nabi Ibrahim dan Nabi Musa dalam surah Al-A'la ini? Katanya disebutkan suhuf Nabi Ibrahim dan Nabi Musa dalam Quran secara khas
Karena kedua-duanya sangat dikenali dalam masyarakat Arab. Seperti yang dinyatakan dalam firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara, wa innahu lafi zuburil awwalin. Al-Quran sungguh disebutkan dalam kitab-kitab suci umat terdahulu. Seterusnya, Prof. Abah Zuhaili mengemukakan hadis berhubung kait dengan Abu Dzar radhiyallahu anhu, sahabat Nabi yang senior ini ya. Abu Dzar pernah menanya Rasulullah SAW, apa pertanyaannya? Berapa banyakkah jumlah kitab-kitab suci yang diturunkan Allah? Bila bicara tentang suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Musa, Abu Dzar pernah menanya Rasulullah SAW, berapa banyakkah kitab suci yang diturunkan Allah SWT semuanya? Baginda menjelaskan, semuanya katanya ada 104 kitab suci. Termasuk kepada Nabi Adam 10 suhuf, kepada Nabi Sis 50 suhuf, kepada Nabi Idris 30 suhuf, kepada Nabi Ibrahim 10, kepada Nabi Musa AS juga 10, sebelum Nabi Musa menerima kitab Taurat. Dalam pada itu Allah juga menurunkan Taurat, Injil, Zabur, dan Furqan. Al-Quran ya. Antara pengajaran yang termaksud dalam suhuf Nabi Ibrahim alaihissalam, seperti yang termuat dalam tafsir Al-Munir, sepatutnya insan yang berakal memelihara lidahnya dengan baik, mengetahui keadaan pada zaman ia berada, macam zaman sekarang yang banyak tantangan, banyak cabaran, kemudian terutama dalam media ya, dan melakukan penumpuan terhadap urusan dirinya. Urusan diri kita didahulukan. Jangan kita terintang mengurus urusan diri disebabkan perkara-perkara lain, terutama berinteraksi dengan media-media yang digemari orang yang tidak peduli terhadap urusan dirinya. Dalam pada itu mengikut riwayat Al-Ajurri rahimahullah dan perawi hadis lain, Abu Dzar juga pernah bertanya kepada baginda Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apakah isi suhuf Nabi Ibrahim? Ditanya oleh Abu Dzar. Baginda menjelaskan isi suhuf tersebut adalah pengajaran, antara lain, wahai penguasa yang sedang diuji dan terperdaya. Penguasa itu diuji, ketua negara itu diuji, dan kadang-kadang mereka terperdaya. Maka dikatakan di sini, wahai penguasa yang sedang diuji dan terperdaya, sungguh aku melantikmu bukan untuk mengaut menimbun kekayaan dunia. Allah menyatakan dalam suhuf Nabi Ibrahim, Allah melantik penguasa bukan untuk menimbun kekayaan keduniaan, malah Allah mengutusnya agar giat merealisasikan doa insan yang terzalimi. Tugas asas penguasa katanya membantu orang yang teraniaya dalam kalangan rakyatnya. Aku ini mesti mengijabah doa orang yang dizalimi. Aku itu maksudnya Allah ya. Allah mesti mengabulkan, memenuhi doa orang yang terzalimi, meskipun doa tersebut terkeluar dari mulut si kafir. Jadi bahayanya berbuat zalim ya. Walaupun kafir katanya akan didengar Allah juga doanya. Kejinya perbuatan zalim. Dalam suhuf tersebut banyak pengajaran, antara lain insan yang berakal perlu membuat 3 pembahagian masa. Ini tentang manajemen waktu ya, tentang pengelolaan masa. Kita perlu membagi masa kepada 3 bahagi dalam 24 jam. Buatlah yang 3 ini katanya. Masa untuk bermunajat kepada Allah itu nomor 1, prioriti terutama tu ya. Bermunajat kepada Allah, salat, zikir, tilawah dan lain-lain. Masa untuk bermunajat kepada Allah Rabb Subhanahu wa taala 1. Yang kedua, masa bermuhasabah diri agar berfikir mengenai pelbagai limpah kurnia Allah terhadap dirinya. Pikir-pikirlah nikmat Allah yang Allah berikan sama kita. Nanti kita akan ditanya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sebelum kita tanya, kita pikirlah nikmat tersebut. Dan masa untuk mengurus keperluan berkenaan dengan rezeki, makan, minum katanya. Jadi 3 ya, untuk bermunajat, untuk bermuhasabah, untuk mencari nafkah. Seterusnya, insan yang berakal perlu bergiat dalam 3 hal. Mencari bekal untuk hari pembalasan, mencari bekal kehidupan dunia,
dan mencari kelezatan yang halal. Insan yang berakal juga mesti mengetahui kondisi pada zamannya, fokus terhadap urusan dirinya dan menjaga lidah dengan baik. Justru siapa yang menilai tutur katanya termasuk amal ibadat, niscaya ia hanya akan bercakap seperlunya saja. Ia akan mengatur tutur katanya dengan baik. Katanya, siapa yang ingat bahwa tutur katanya ibadat, perkataannya akan terkontrol, terkawal dengan baik. Kalau orang itu lupa yang tutur katanya ibadat, nanti tidak dapat mengawal tutur katanya. Jadi macam mana kaedah untuk kita boleh mengawal tutur kata? Ingatlah perkataan itu ibadat. Direkod, ditulis oleh malaikat, dinilai oleh Allah. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ayat dalam surah Qaf ya. Setiap tutur kata yang kita ucapkan diawasi oleh malaikat raqib atid. Seterusnya Abu Dzar bertanya lagi kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apa pula pengajaran yang terdapat dalam suhuf Nabi Musa? Tadi Nabi Ibrahim ya, sekarang beralih kepada Nabi Musa. Jelas baginda, semua suhuf Nabi Musa berisi pengajaran. Antara lain isinya, sungguh aneh insan yang meyakini saat kematian, bagaimana ia masih bergembira ria. Orang tu jelas dia akan mati, dia masih buang masa dengan benda yang sia-sia bergembira ria katanya. Bukan tak boleh bergembira ya, kita boleh bergembira, tapi jangan masa untuk bergembira ria itu mengorbankan masa untuk ibadat kepada Allah. Sungguh aneh insan yang meyakini takdir Allah, bagaimana masih berpenat lelah. Kalau kita yakin kita itu dibantu oleh Allah, wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha, kita tidak perlu berpenat lelah, kita bekerja dengan mengingati Allah. Kita serahkan urusan kita kepada Allah. Jangan kita kerja seakan-akan Allah tidak ada dalam kehidupan kita, katanya. Sungguh aneh insan yang melihat dunia dan berbagai peristiwa yang berlaku silih berganti, bagaimana masih tertarik dengan keduniaan. Kita lihat orang yang ini sudah mati, ini sudah meninggal, ini sudah pergi. Peristiwa pemberontakan, pergolakan berlangsung terus, pembunuhan, peperangan. Kita siapkan diri kita untuk menghadap Allah. Jangan kita lalai. Sungguh aneh insan yang meyakini proses berhisab kelak, lantas ia masih berpangku tangan. Dah tahu yang semuanya akan dihisab. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat kebaikan, kejahatan walaupun kecil akan dihisab. Artinya apa? Buatlah kebaikan walaupun kecil, jauhilah kejahatan walaupun kecil. Jangan lupakan proses berhisab. Terakhir sekali Abu Dzar radhiyallahu anhu bertanya lagi kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, adakah terdapat dalam Quran pengajaran yang juga terdapat dalam ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Musa? Maka Rasulullah menjawab, memang ada, kata baginda, yaitu ayat 14 hingga 19 surah Al-A'la. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Sungguh berjayalah orang yang membersihkan dirinya. Qad aflaha man tazakka, berjaya orang membersihkan dirinya, membersihkan nafsunya, jiwanya, hatinya. Wa dzakara isma rabbih fasalla, lalu berzikir dengan menyebut nama Rabb Subhanahu wa taala dan bersalat. 3 syarat kejayaan ya. Tazkiyah, zikir, salat. Bal tu'sirunal hayatad dunya, malah kalian semuanya mengutamakan kehidupan dunia. Justru akhirat jauh lebih baik, malah lebih kekal. Permasalahan ini terdapat dalam suhuf suci terdahulu, termasuk suhuf Nabi Ibrahim dan suhuf Nabi Musa alaihi wassalam. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Perlu diperhatikan pengajaran-pengajaran yang terdapat dalam suhuf Nabi Ibrahim, Nabi Musa ini. Mudah-mudahan membantu kita untuk membetulkan perjalanan hidup. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Inni uhibbukum fillah wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Astaudi'ukumullah alladzi la tadhi'u indahu wadai'uh.
اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظ سلطاننا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه. اكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.